Nrog kuv tus tub noj qaub na, noj qaub qab tshaj plaws, nws mas nqhis qaub mas ntshe yog hluas nkauj muaj me nyuam na. Taij tuaj tuav kiag rau noj lawm. Hu lawv nrog koj noj qaub. Noj qaub os. Ua thaum tsis tau yuav koj na yom, tsis tau yuav koj, Hlob Thoom tseem ua hauj lwm thauj qos pem Npawg Fwm. Hlob Thoom thaiv tus hluas nkauj poj nrauj pem wb neej twb yuav luag tawg thiab mas. Hlob Thoom yeej hais qhov yuav. Kawg niam tais hais los Hlob Thoom yeej tias niam li cas los kuv yeej yuav. Nyob tau ib xyoo mas pem kawg, thaum no Yaj Pov muaj 9 lub hlis, Yaj Pov mob heev, kom los yeej tsis los li hos yawg. Kom los yeej tsis los li, wb tus kwv Hawj ntawd na. Mam li pais nrog nyob pem es kuv npau taws kuv thiaj hu kiag Hawj ces Hawj thiaj los. Hawj thiaj los ces coj mus hoo maum ces Hawj mam li, tsis tau yuav ne. Ntawd nws tsis tau yuav poj niam ces yus txib li cas tau ne yom. Ces nws thiaj xa ub xa no tuaj tom hoo maum. Nyob mas ces nws tiv tau tus pog pem ces koj pom ua tus muam hu mus yom. Tus pog, tus hluas nkauj pem tus muam hais tias, o, txiab nkawd mas sib sib hlub xwb os. Tej zaum nkawd yeej sib yuav xwb os. Koj mus Nkauj Pas Paub mas nws muab nws lub tsho txiab hnav ho, Nkauj Pas Paub lawv khoom ntau rau txiab thiab niam nkawd nqa. Ntawd ces nws lav nyiaj hli los nws yeej tsis los li os, txiv neej ces siab phem tiag tiag li hos yawg. Nws mus tham tham hluas nkauj ces thaum nws ua koj mas nws ua heev li koj, nws yuav ces nws yuav kiag, nws tsis yuav ces kiag thaum ntawd los thiab. Yog mas ces hais kom los tsis los ces cov ko ces neeg yeej puas tag li. Ces kuv hais rau niam, niam quaj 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 quaj, niam cem nws, niam no ua, niam ntawd meej hu tuaj cem, hu tuaj hais nws, nws ntawd meej quaj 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 thiab ces nws thiaj li los tham tau ib xyoos tsis muaj me nyuam, nws thiaj tias hluas nkauj tias tim nws lawm ces nws cia nyob txhob pum tav no li ho. Twb muaj tau 9 hlis lawm, 9 hlis saum no los? 9 hlis saum no mas. Kuv xav tias nyob hauv twb 9 hlis, 9 hlis ces tus los ces yuav tsum toj pais ces ib xyoos na. Hnub koj tus me nyuam koj muab ua ntawd me me aiv, yus tau tawm plaws los koj tias 10 hlis no rau. Es tam sim tau 10 hlis na, tsis tau puv hli os no, tab sis ho tias tau 10 hlis thiab. Tsis tas pais ua teb tod los? Tas tsis pom taub hau sim dub lug dub lug tod. Mus ntxawm tau mas ntshai tas kuv mus ntev mas tsis pub kuv mus li. Tag kis mus no nyob ib hnub cas tsis mus. Yog. Tas mas tsis paub tias neeg tom ntej zoo cas sis niaj hnub sim no tej niag ntawd mas nws kuj tias cov zoo zoo ko ces yus mloog dab neeg txog tej ntawd no yom, tej tham hluas nkauj los tej quav nyob quav tshuaj los, cov zoo zoo ko ces tsis xav muaj neeg zoo ua mus. Ruam tshaj plaws muab qhov niag kev zoo nyob ib nyuag pliag ntawd coj los tag nrho yus lub niag neej. Tag nrho yus lub niag neej. Koj txiv, koj tsis tau ntsib os. Kuv tseem tsis tau ntseeg koj thiab os. Hais ntawd rau. Cas niam hais khwv tias, lam hais no xwb. Yog mas. Koj puas noj? Tsis noj. Tsis ntsim los? Tug, me ab ua si. tias, yog tias peb yuav noj txog tog na, rov qab mus pib tom hauv paus tag. Noj tsis tau, puag ta kuv twb qhuav tuav ib tais rau wb noj. Tom no tsis kam noj no.